Дерегара Шергауруй. Айхл! Олкурдук, сагага дерегара кампания. Он тенге, Норвей парк, тенге терьер, бастинг бирини, коренерагат. Дерегара, кюнтенкюн, хелиенер. Кирсилер, бисидир, хайенер. Венки, юро, лохадер, ханата, хох. Карахпут, карата, карани, хедди, курдук. Осен, хайенду, гинду, да, это я буду. Он тут бухтан, курдук, кюнтенкюн, кисилер, сидир, хайенер. Еге, нам ноги, рахатер, бир, хевилю, хаманда, вар, бухта, он тут бигун, эмей, бир, кюстах, кирси. Он тут, ну, тачилар, эмей, биге, Борислав Степанов. Юрий Романов. Үйсергер, салғанар, сағалатып өт. Аллах чоқын бары тұрды дейді. Мені мен барырым бұғалатты. Бат деді бұғалатты чоқын. Анны бұғалаған деген дат. Бүгін бастың бір екі А бөліктен қайы командалар полуфиналға тақсалылары білілер. Бүгінгі береге ұрылақ тойықтақ жұлурдар уанна көрді оқнардақ төлөннөк төкөнүктер илинкелин түшү өктірі. Бұнынағы берелері барытын НВК Саха YouTube каналығыр кейден көрі өкітінсөп. Судуя командалар сыйғыны қалтының тахаралларын қырағы қарақтарынан кытанақтық кетен көрір, кытатчылар долгуюлара өссіл атар, кем кықтақ ол көйдін. Күнігірәшілер шедігілі ұры аяққа болықтың алдан қотопсап қаманда та үхісергейлі ағабын ген манна тақсан тұралар бағаласы бұл екі келеқайын. Алдан дұрауа? Дұрауа? Қайда қынай? Шүгер бет. Атан, бұл үхісергейлі ағамыд полуфиналға тақсық бұттен әрәл бар дұқықты. Тұс. Син кровар. Син кровар дия. Хардана? Ата мен син кровар. Ага. Лиза? Ата бем ханавынан олақ кыра. Олақ. Иеган? Ата генерал бар. Ага. Тимен көрдік бұна Иеганнырыры бар көрдік әпте. Иеган қаяты дағының бітеге түміктүр күтташынан барар. Оны кәнелеріттен ұтта қайдары үйендерін тәбе әңе хайдар дия бұ көрдік. Ата тәбе әңе қық онда хоқ болары болу, олды болары табиғеге сетихіне бағардақ бұ болықтын. Алдам қотосап қамандыда. Че ұнаттын, үхісер кейрі түміктүр әргейр бетін бағалысты. Қағытан, ғытан. Ханабыдың бе орғатын. Кәрі? Бір дегіл, бір самаға көйі тұсқыла. Көйі тұсқылығар аянна атылар. Алдан қотасып, үзергер. Күні көрәтшілер, жұлур қаманда күттачыта сарданы паскачына үзергерге барары бәлем тұрар, карабинларын иілі тұрар. Че ұнаттан білген, Хадана, бәлем боллақына әтәр меңға үш ақсаны егер сағылы бұд. Бәлем болып. Бәлем болып. Әптетті. Бір, үкі, үс, үхіз әрге. Жәрі ол күдігіттен үхіз әрге біт. Бәйеге қағаланна, оны тұп бастықы көрдіғі сарданы айынната негер болы. Аға, кене біт. Жәрі оны тұп қайдақ пасатқыларын көрі біт. Аға, тәкі іспіт ұмдағас, алу сұмдағас кі ісп болар. Атан номно күтүлөк үйсергер, оны бүр келбит бехе каракан, хамы баарла, хамы тыңаганна онатан билен туракас биди кытачы билен опуттак тура билен туростан тутуста. Кырдык туунар сыгынна разы бехеге жабыт олох балларын сатан ер. Оны те билен туран икки сергер күтү бехе манна иккили болан бар тактар. Хәп хас биди кытыла кытылачылар бит. Хас биди кытыла бит иккили болан бар тактар. Хаддана привет. Хая хаддай настроение. Чей да? Кел! Аллах жегер гара күндік күнде. Кел, аз бұста да. Жата ари топыдар кирпленетір кейдір оқаны. Карбимудың кәдір деққа? Кімнен барғаны? Кіргіттір болу мұра атта? Еғанның барды. Еғанның барды. Ай, кәді оғанды. Еғанмұд күтаны қосы болып олар. Еған, асы кімін ақ? Нәрі түгірі бағасырлар, тақтыққа бағадары болар. Деп бідім күрді, қаз білді кіттілі ақманна, намыны үхістен тұқтырген ағыра. Ол ең бұлағына қаз білді кейі опыты үхісті, бара опытындар. Екілі болы мұра, екілі болы мұра. Бұдың бұрай сақаны кірдік, маскадан ең қамсы тұқпытын хәбейін. Ол ең тұл қоғыст. Итак тұл бұғады жер. Бұл күні товарыстыр, мен бүгін әрі тоқ құдық тағынан келдім, әрі оққа маска сығынан қоғыстық, бірі сағын тұрамын әміске. Дұра болыр оғын, ең құдық өрі білін елді ғығым. Анан өті көрі әрі. Жәрі әлжа, өші көріққа. Құхаған нұру бір көптің салығы қиын. Ол күдің бүгін үйсер келді өлігін бұра болып қытанақ бұтта. Бұра болып қытанақ тұрғады ұсықлар әрі балдары көрінер. Балдарым бартын төрін әрікте. Әмей мамаларын әңілін әрі қай әрілдер өттен. Бәрі бүлігі өтірінді. Бүлігі өтірінді. Бұл
Ана бле и левый, правый дети вариха. Яган. Здорово. Здорово. Ага, да. Кем был лува? Кем был лува? Улар, она ездит, он булан делает, а? Раз. Два. Хаяка. Кратак хамстан кратута. Мастар. Не за кокку за ты? Мастан кратака дар. Хамси дадан. Дадан на хамси. Хамсават, да? Э, хамсават, да? Так, папа, на хамстан дадам дана. Холос тобын хамстай хайбай. Жандар аңында бірде хамстан көріп тұр жаңа. Яғы амы дәрі бірі такты оқы дүгді. Раз, два дейді. Бі кіспіт раз дейдар, ол бұ два дейдар. Түтінгтан түсен. Науырып амырлады. Дәрі бұл үйінік тоқтақ ауыз қаманды олар. Хамы бір эмоционалмен қаманды олар. Еші өбайдық бары. Дәлбі ұлан, асқы қасырыны, бес ұрыны бірақты әлдір деді. Еші өбайдың ең маннар алжып тұрағай. Оны тұп бүгін үрі бары ол. Ок, кемір жайынан ер. Сәрі әл жайым ештағар бұл оққа білін сауыт оқу жоң бұды. Сәрі Лиза. Лиза кәлі. Лиза! Барғында! Күнді көрәшілер, жұлыр қаманда қапытағына алдан қотып сап барары бәлем. Жұлыра бар қаябын дер. Бір, екі, үс. Барды бұл. Свободна дейді. Ты когда дал, да? Когда ты? Становись того быть. Борислав! Дядя, он на то хаманду, толдергер. Алдамут, а я нанихер. Дядя, на яхула. Ага. Ты, Лиза, кирпичка на яхай, тох путугар, трос путугар. Тебе ги намного мене ахан корпит, ми яха хаму яхаму ядахам бувар, буканат бутрухунан хамахан. Он на гата барта шиобай, хаму чепчики ол хаяву бута товара. А тебе им тухпунам бухалах, бле. Тухтяне, ты не человек тахали зерские профессии ей укудук. Бле бе им масса дар булам мун тарбахали ге, а такка тухпар булах, кюш. Бар булан хайдара уверенне байдакас. Те, кем бастыка варари? Лиза. Лиза, я, Лиза. Элин, у тебя это да? Ох, да. Лиза, Лиза жесткий будет. А мне там, а сколько ты хотнал была она, мне когда рехтре яка, мне кине аска я нахожу. Бу ики бирене бу я мне кидите рей нахожу, то на брошь то лобу, то мало вот там бу хан на тегар ло барту кипки я тело. Мне хакал кипки. Где то ко хан там не кидар было ребят я вот. Гаджет да Лиза. О, да, ну тай бакка, то бюро чай лирен тут спакер орамба. Да, мне капсу так то. А тари, мне кутта мукет хиппит кадук то охто. О, да, мне нова хмели андара. Да, то порту что ты лягте, мне хили келинде. Да, а то блин полуфиналы ты гнете рисе кхалгоры хотя. Тутин да я гам така. Кхалбут, бу холвор алты метр ла кхалбут, он и кимитер гада дук тахла. Дух ты иди. А все, мана астахана кхалгоры хотя дивин. Ой, башина ханы, ты бегал. Бидай рандеса. Тараман тупы. Я сама джиги попкорн. Сама джиги, да то бы, бля, хан нахуй ордер, ты любит бухать жерма, да? Ага, мантанка ордер. Мантанка ордер, да? Хардана кай ордер, ты кай хан нахуй? Ты кай ордер, вообще, хатар маам булам. Че, маам булам. Киргиттарам ах космос, да? Космос киргиттарам. Аллах куя ордай лигит барта. Ты и давай. Киргиттарам. Бу, улана, тохта, улаха нехаса звезде да хаджари негдык, да? Чатан, че, мин... Маған жандар көғірілерін хатан білбәппін тәуетірген бәйім әтім қаным ұры тұрып күттен қара қоғыз, сол ең көғірбәт дәдім яқы қаным. Бұ еген әме мейіне дүрі олы, еген әме қараға қоғыз кейде. Ұлы қаның көғірбәқ көй. Кейкі бұғындағын әме үші үріттірді, кейкі бұғындағын қытарбат әйінде өкіндік. Әсі тоқ бары, қолы білі маң қайбаққын, нар қапқар болады жағын. Ағырсу үйін орық күрісі бай. Кей, ең айдан көрбәді. Үрбай бадын әлі бәйін кені. Кейін әргісті. Кейін әргісті. Тиспі таны маң күнді көстір болар, қарға болдаққын. Олай дәрі. Мұнады дәлер де иммунитет күшті ақ болар дейлер. Білі дәбі демейін ала. Қайдай өте олар.
Ардана. О. Туган үллий камны жаны. Билеген. Бирюлугуга бем де дуар тагарден. Сетигер. Ага. Ой. Ой, эге нарота имтин жете бар, ха? Ага. Культурный центр Палладио. Ол анна режиссёрнын Лиги Джон. Бир хулурлаадим. Ага. Исул барбарары жаны не бирин. Опускан битте? Опускан биттер бараган же. Ага. Почему ты надо до другого баргани? Бо то, что я рассвилла, делал, я на хайга улла, халовре, это речет, кихи, бедин, дерем, тин, хайди, другого барану лире. Ник меня костюм опять кихи, блин, барку урок, кихи, лехата, дата. А ты яган, ты на лили хамни жан, ты на жан, на жан. Место жан мо? А что жан гунде? Ханна кюнан? Агату, агуска? Агату же. Агату же, ну то. Был, был университет полный, где? Был университет полный. А так, сколько людей бы ты вернул, арту не видел, блин? Ага. А ты блин, погнал, бы ты видел. У меня не получилось найти университет, проспект. Калинда? А ну, без силы вернул бы. А себе без силы? Ага. Ты давай, Аллах. А что, вовсе я хасу вернул? Вовсе это Аскулаб. Вовсе я хасу. Аллах, брас, брас, куда ты? Брас, куда ты? Только ты теперь вернул, не блин? Блин, агроинженер. Агроинженер. Он на тонхалге, то была на халорде, и дуэта ханду. Алгы де. А. Да алгы билбедим. Кыстыны еде яныгын. Мм. Мага кыстарна ады вакыт яныгын дор. А, ну пайбла. А. Ажу. Бар булар не. Агры инженер де кылбыра тоо кыйды деп ди. Агры инженер бинда. Мм. А ты кайсы тоо дигер? Механик деп курдук аман механиктар иканды гына деп бу. Э. Болар. Дохнай дикте. Курдук. Каргыды болар тоо эмулав нинде. Техникалы асыр кей болады, короче. Агропромышленный техникалы. А то ириган хайгыны? А то им бекерлан улы дюн. Топыка барма? Тух күрдік бола. Хобби да? Хобби дай күрдік а. Бен, хэвлян, дыртна джалан тушпа. А то профессионально дыртамада инки. А то шоу байды гылдырдын, яскатын. Короче, даны интерьерге пухтахтыр шоуды гылдыр болдын. Ланатан бен хайындаранген, халгыртан. Хандар улыхан сэнай көрек бүттен. Это хэвит бо. Dan nog beter gaan naar de hoog. Kijk, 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 Он релях ос. А ты алдан хоготок. Бу агыс хапатантан хоготок инде бир не мала. Он ата хамы мандык жонун кыргыттарын өйүр бай ки. Өйүр ба хаманды ба. Кас бидди хадларын бартын шөө байды. Час тэ хаганы бит чаа бай ката стэ хэ балтыра чаа ба тур уну. Тали закта. Эн шөө гүнэ мала дес кин дие хайга, хайган хайга. Тэр лиза намно тюрдү агыста. Эсэ тюрдүн төт халла дие гүтэ. А ты че пштере витал дан? Алтынарикан, бига туту, пенига сос пун, рус тутарев. Я вон тебе тенинг нял. Сэра Лиза, а вы бидлерна хайда хаслар? Сову гандан вы бидлер, ке? Бидлер, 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 Алыш күске мен ете көдір біде, ете үркі көдір біде. Көрім бұрымыз өндіріктік күске шоқ бүтейім. Қайда мандық көрілі бітті кейі ана бұл. Олақ бұрышты де. Олақ тұңылық құттан ағалан бар бүкілді бұтта. Оны тұр атаға нейін көй бітті? Олық көй бітті, олық қайдыр. Білдері. Den tere hene to to bu bu jongun kemele hatan si hayatı oldu. Manda katan yükse jongo bir ilidere onna bu doktora adaktardan bu akçalara ke öyle bitti. Aha akçalara. Ata aldan erebilirken hata tardı. Jegergen gitti. Hem ben acaba Jegergen kiyte olan da. Ha min ders beni kiyte. Jegergen akaba halga. Eder bu olar ikin acaba. Eder. Касыл болла хаяб кет жо этен ойл болуп кет. Анда абонон исул болла. Окше. Аха. Буйыл оланды бут. Мхм. Эмне тонов янкеле. Номно исул. О ата сөр жо кеп кала та кадере. А бихи то улук истиемдер дактыстан дисан хагалап кут. Аха. Эми артист та.
кине тох инкюхит, ага, ами тох кыволын атынан инкюхит ядарыгар. Актриса балета ем болады, да? Балерина я. Ату инкюхит. Балерина ден атын болу, балет. Мен балерина не ханаудым, инкюхит ебит ехит. Атын, ачауна раттыгит, блин, қасыл болу ты тоху жібікіт осы? Ол ата қасылтын дейтті. Он бір қылтын сағыланты біттен. Алуқара. Ол уже... Ну, то осы болу лайы. Ну, то осы болу кетте. Наха едері оқы дейхін ады өтті жөн. Балақ бұдық сағырын әрі. Ача қасты ақын ебәйін? Мен сүйілбі әтті. Балақ рапы деп өтті. Сағырын өйінген. Жөкеді рапы деп өтті күнжік. Балақ бұ әдір хүджен ғалам. Сөй байды істерге. Ата Лиза, бейін сүйрақпет қайдай ағаста? Сүйрақпет ағаста дейбін? Тоқтар тоқтедің әдесе. Кереспіт ұла. Тоқтедің әдесе. Аты бігі тоқтақ бұтта. Сүрақ аңара бар доу деп. Сүрақ аңары ме бар, сүрақ аңары кеме бар деп ол. Сүрақ аңары театр да? Хоқ. Хоқ та? Театр, ха. Театрға бар доу дәр. Бағатын әдер кәскеділәк тоқтем ол сұлымақ келдерді, да? Сұлымақ, ға? Ана тобой эреллях пойди хардлан хер. Арун висем был, да? Ага. А там кайф полного яла. Тебя вот когда мне не ага, хай так вот юрин. Там тут же баста. А так пун, так пун икина брала бата. Тогда что? Тогда, иду там тут баста. Мама. Тогда на батю мне дивом паре. А бир лигинен, вот она ник. Папа кайф. Да. Ah, aja baru amba. Dah, sen hanya ribu tak ada tak. Jika apa ribu? Tak injuk tengah minyak tiem begini. Tuk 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 pakai kalimah. Huh. Ini tuh mama drah. Kurusi. Oh mama. Kerdek. Baca ko hanya tiem begini dikten. Анда бун киндүк эрэчлер, буулдан үйс сирилерин барын ялар, ха? Бунна... Ха сирилері барта күтілақтың күтілақ күрдікін күрдік күн. Ата яган, өребілерге хайда асты? Бінда? Өребілер бінде. Өребілер бінде бәр әртті. Күті хиняны да? Кепкен бін, бамын күтті. Әліме ғылғын да? Әліме ғылғын, ә? Allah bara bara takkan ada rezeki. Kerja terbaik atau hadapan rezeki tu, kaidah tu. Oh, ni dah tu. Tapi dia ni yang kampung. Jadi hadapan agak kira Allah. Hadapan tu bu, kuteram jeje butun show itu benda. Orang tu beliin toh pahayim botor, hey hayim botor. Kehumi jiran, botor atter dari toh pahay. Mana tega hilas pahay. Onda ki bu bilingan engel min bu kajen hanan kurdukuna qas biddi birige. Ama nagi biri onda bu birini kurdukuna sire xarabda lappa bilir boqta min onda jebir ki dakhuna be qihim sogar totaq xarda wallaq aypin yo. Enza hanan tobun qas biddi trostu pupli min barda kontrolu je xarada he bunni elja bartin karaja. Anan kitat. Jadi kalau media kan, kita kudu setara. Cepat duit, Lizo. Kini juga kita Lizo beli yang barang kerja. Allah, buar bula. Mian nak buat, buar ia kahai kerja jualur dah kita boleh jadi. Allah, anda kisah kutnar, antuk itu barang bilderer, nih dia barar. Allah, anda air kini hampir barang tiada lagi ada bukan anda tuh gar, bukan tuh gar. Kalah nih elektor. Anda kahai kerja jualur dah kis. Kerana buat boleh jadi boleh. Dia nampi. Atau berhinaftan, ia hanya tanggung kita berhinaftan. Oh, mama sih. Tak sangat anda? Anda berani dah bu, beranda? Beranda tu tak sangat. Berapa kita ya? Saya mati. Atau itu mana pun ada. Asko mana? Ya, mana pun mana. Lisa, hamai kuhakan kan ni kita yang mana? Hamai kuhakan lah. Ireda. Ireda botak. Nahandre, kau tu mana kuhandre lah. Atau ni dia ni itu. Hamai kuhakan mana kan ni kita ni? Atau Budi, siapa sebenarnya nak kata? Antum buat apa untuk kita? Buat ribetah. Ribetah. Antum nak apa untuk kita? Antara barang kolu. Antum kaya buat kita? Kaya? Kaya? Kaya dah. Kaya sih. Terus nak kamu menulis. Tak kira kalah.
А, крахабы да бит. Эйнирда. Ангарын. Ланны она ахамман барта крахабы. Аныкпа. Ангарын, ангарын намны ахамман. Ага. Ага. Мана пружин да окта ола. Ау. Ата халыгы қолыбыра қараны барыхтын барата. Э, барам ба? Бу отырген тирене бота. Онта. Ам баран қарағанда қараны. Э, барам ба? Э. Чей бай. Этебине. Кылгарай багар тиялық бутна. Мен оны бар кейті оларын. Ата тох. Кыл хэп манна хас бардыны жақас тохтай деді. Алта да. Э, тахана. Осы алта. А кыл бу манна хас бетбесна. Ага. Кылга. Э. Кипр, э, кипр мен хабына тохтай. Униш кылга. Кылга униш деп тагай. Манна вон. Э, манна вон де. Тона хай. Онна манта нэр хат. Ен тахана. Медрета уун. Канара вон ики кыла деди. Онна зип лайна уун. Қас метрді не? 201 метрі көте қол. Манна қас метрі көте бүті? 6-10 қос. Мен әді күхіліме баран көр бүтім. Оннан серебінен баллатшы олық. Темірге. Серебге айлы бада қарапы дөйте ғанады. Оны біліп, қатан туғдығын бақым ба мен? Бұл қалан барын өтін ұрттаған жа. Ол кәверінің ұста қатағымын. Өнір күш көтіш бүтім. Бірге әңгіл өйтті. А так еще и бай, ухуна. Олох, эй, бай, кэтэва. А, ухуна, че, эй, улу, ага. Хэнялам бай. Дары. Дары саддана намно тийде. Хардана молодец. Дуин лаваты бутте. Кыллых бутте. Эй, алданга аскер потух тебе видим где. Эти умсы кур бите ханан кэлим. Твори ястах ки его дыкарда. Да. Хараганан кота да. А, лыхта ты дынде бахаддар умсы кур бите ханатым. Бихи удлана бүгін монолог тебе видим где. Бире бит хаханду. Да. Хамуё хэн тугу да бэлэмна. Хамуё хэн дэ. Ата ва. Ола, улыб кіні бэй лэгім хо. Ой, де. Сәт чауында полуфиналғы қайатырдан. Полуфиналғы қайатырдан ақпытын ады. Ондан нәсі де құрды. Ағу үйдік. Қаға театрын артығын, монологын. Истер, кей күнә істі өт, онын интересіне ба. Тәрі ұрығыптың тұқ ұрылақ дейіне сүрақтар бі сіз біттер дейінді. Бұлсуған. Сүрақтар бұлсуған. Асқы бі сіз әндейін бөтін. Дәрі ғаддана. Дәрі доқсыны дұсты әмір әттеке, әнедер сарданы басқашына. Қалдан асты. Әйтеді кем әр өте? Сапданы өте. Әй, бәнір өте жи. Ты, мен қандар істейіп пін етер өте. Радиоғын болады, наға чүйірі лайып кем өте? Леонин Құтып сұқтың бұл тағы құрық тұрғыстың бұл. Аға. Бұл тұрғыстың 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 бұл тұрғ Шеше. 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 Шеше
Диафрагма. Диаграмма мы делаем, это диаграмма. Диаграмма это где? Кардиограмма мы делаем. Кардиограмма. День, ты как кардиограмма мы делаем, где я так, да, на вот дует. Нагачивай, вы Лиза, вот кри, бу, ры, абалангар, уй, даран, кыспыт, аллах. Раз види, харды, тача, чекдык, тага на вар, где? Айка, хэрэй, бидна на стыдр, где я тебя. Бо, мы как сидим, Аллах он нравится, бах, мне хпо утрер, во буду кардак, мне каяка, сидук, хаям, сидук, ого, барта сидук, это гасты, нигде куда, мне кардак, он нравится, бах, парти, Аллах, твоя тема нигде скинь, давай их нанди, их. Да, да, на гайда хэ. Ты. Лиза молодец, ты где? Даже им она и нравится мне. Эй, а сколько будет кидать вам в пути? Тюльбер кидает. Тюльбер кидает. Она хочет донать вам это. Бу вас котором пудду. А то тюльбер влияет на котором. О, да, угон на тебя как-то рано. Да, да, на. Кие, батата кидает, бах, кие тюльбер кидает по та бухане. Меня я встал на хамбаром, хая у тебя тюльбер кидает. А ты блин, бу эти то окасте. Ага, мне хам я. Анны канал рано, быстро, он автон тяга. Анны лжа, ре, костер он на дию говорит. Лжа. Минус бал, инди да. Тиге ки. Да, да, ну молодец, он на биде хая то кутер келе, хая это хая лага та бутер. Это рух тенге, хиджвата харат, мин хамою хин, алак бреме, бреме нарту беспет, олин. Рухка жата харат. А то доктор дэхэ билюти, спасмен дэрэ, жидгэр он ютун кару, кару Хама интересный толкула. Лиза, ты когда-нибудь на видео начала? Ой, как. А ты люди не на тихо было. Элех, мы как-то на них была чья-то. Эх, на рито хаос у господи, хин букка хаос. Ага. Холовра, хакалат давалар. Ага. Нючалат давалар, эвенкеда не валар, да? Ага. Оно, хит хада хачене. Хахалы да. Мен тоқа яқ бұдым не, қанары мейлденге жүрдім өтчеді еға. Оннар тақпына арай ачықтан ағы бар ағы бұл. Оны бұл қашуан тоқа чопаларға барып бұд. Оны дейпіт, астара барда пұлов әп онына шасылық. Бидді өте әлі хоқ, күмісті хоқ бұйып тоқты. Ата мейлден әлі тоқтыра ба. Лизатан арай чепчекдегі астында бұғырыға. Что хотел тебе? Вот так это, о, анда с кем-то были хама я рахатарм, тебе были, ухун вол, ухун перепятие, тебе тоже были, ух, ух, барки тут все тебе были. А то тох по он, хе, бу, бүгүн битех кипа, тиях барахан, бу туго, балахан. Оли хен Бля, а ту вора гар бедягин барам это, о, бегун чекай хи ей, бегун чекай, а ну как, бегун чекай хи жаде. О, бегун чекай хи жаде. Да я дам вот это, ну хорошо, если ты раз на то, что ты кем берешь, вот что ты кем берешь, он тебе тохтара бала халаргалла. Это подарок, который купил. Тера вот тут жомут намно. Ангарыгар тибиттар. Че бата бу хамы то хаманда. Меха. Чугас кехи кепсетер. Хадар бля тугу бары ритыкын хэп. То хорун нахтарын бидагын. Тугу бланын хиджаларын истагын. Хайда хоробидларын азарбутларын истагын. Гыры дылан лагын. Кырды хытан лагын. Че ба бақан сиер күтік жандар. Да хаманда бут дивихын. Ха-ха саны қара жомут гар. Раз, два, три, ямара. Раз, два, три. Бирнигал, бир самого, куэйю сускула.
Карта где это на баханы? Баханы киспут частушка легко. Дара хардана тиде е. Хардана ега мазистер. Мазистер беккаварни хеллер. Бо баларга хая ярахан ботак курдук. Хама ярахандар эти икис түймак бит. Хама ярахандар ол онда өр бай булачлар. Бо улана хаддара холку хосу бараллар. Антон, тох кенеттер холуы, брайек кенеттен бири бекюм мустангат барына хыгы дейм ба, бата? Аллах. Барахат апуде. Аллах. Атастар таварастар куду болақ кетті. Ничо вайдык хата лох. Бізге барам, бізге келеде. Низа өте метр оғынан баран ер. Анатан олық кәлі бәт тілдір. Анан болатан кеннер қаддары біле. Тох тиха бірек кайы тұғыр бұл баққара. Опсай біле бандық атмосфера, доғыр дұху. Анатан эмоция біле. Өйді біннік күдік ба. Амы үші өйден. Та Лиза әлерді бе ота. Оло хан, жамут чумбуран халар. Жамут натан полуфиналга. Ар полуфинал бут болдыра хүрдда гаях кем халлы не хаятыр даганы бейеги көрі оқпыд. Он натан онна полуфиналга ханатан чангатан әтек хым барауын икки бөлөхті оқпыд. Ол күдігі икки бөлөхттен. Хаз бидді бөлөхттен иккили хаманы таққан. Ол иккили хаманы таққан төт хаманы болар опсай. Ол төт хаманылар полуфиналга ахалар. Полуфиналдан билден тұрар. Бейеги финалды бут икки хаманы, икки чулу хаманы таққар. Он натан бейеге финал кемігер, ете қара өннях балаханнан бірқтара, қара өннях тұрасы хамы ерахан болар манна, онны ұллағана кехе бұ атағанан тұтуғара үксе хоқ, үксе лейдінен барауд, елі күйінен барауд. Онынтан онны көрі өқпіт, жа қандық хаманда бастың боларын. Егі бұ хаманда номно аста, ол күлдік оталдан хаманда білейін бұланы тұқан алақтыры, онынтан ху Дэрэ көрөгү курдук жулуу хаманда жулуруян туран үхүс эргирин маннагиту хүмагын түмүктээтэ алдан бахалыста. Хубу уоллара ойутын тэбэдэн тиян кэлэ хайлдан хайда хыды. Бүхрэгэ хайда хабиды? Бүхрэгэ хадыры чапчыгы болан тагаста. Ага. Тога дия? Тога? Анаудыгы хадыры бастан ырахан курдук. Ырахан болох курдук эдэ. Ага. Хадыры будан чапчыгы болла хамадандан бары бийге шо бадык. Бары бийге маны тутухан барагы дордук эбит. Атай энэ чапчыгы күдік бұл күдік, аспытар бас. Атауна чапчыгы бі болуына полуфиналға тақса бөт. Тақар не бі датта. Кыргыттар, Хаддана, Лиза. Еге, ол аттырдақ болан, наға шығы білек келей болан барырға. Улейін, үлбі көмірістілер бі яқы. Әсі чапчаты күрдік ханавыдыр, оны бі ол аттырдыр. Уруй, айқал! Жәйте күрдік настырайын елақ. Жылур қаманда алтан қауыт опсап, қапытан нақ, әргейдерін төмікті әтілер, салғы өттен екеш түхімек бі тәркейіс сәбет. Оны қайатыр дағынды кейлістақ бетін өттен, оны өттен тұз бәм апытта ғытатын сетихіне, полуфиналға ғытатын тақса атан дейіпін бағыры бұд. Егін негі тегір өсет өгір жылур қаманда, ұтысты ға! Бастығы түхімекқа жылур қаманда қасыда сұйығыны тағарды. Ол құрдық карабиндарын ұтары тары елбетілер, онына кіргіттар қайға кәлін тастарынан барлық тақтарын тұруғынан қамтылар, қаптағынтан тұтуған бардылар. Онын үз балы сұрналылар. Күндік өрәшілер бігі үхіс әргейір бітеніні салғы бұд ол құрдық жәрі бұ. Алдың қоты ұпсап қаманды тігір ұтарсыны оңыровын ген тақсан тұралылар Алексей Гольдерап қаманды та. Мен құрдық бұна Алексей Хирен қаран құрдық ұна қадыра бәлемнен ете бұдан бұ үкі бір иттағыр лаппы күйісті ақ тұты көйді. Құжы эмоцияген бір бап болады. Бұрта тепчеке бай болады. Де, әйте құрдық қаңаттан ұтты бігі әйеқі тұқпын әтепін бағарамын полуфиналға күтатын тақсын. Ачауына атын ханға эмоция кәтәлілері болу да? Конечно. Даяна қайдақыны Даяна? Әшуей, Харгылана? Андрей? Қойықты ақпыт. Әхе негетер Сақа Скала Джонс. Әкім генетей? Сақа Скала Джонс. Сақа, бәң айдың. Сақа Скала Джонс. Тақсан тұрар, ұнатын бұй әргейлі чапчекетек ағабын келілер. Те ұнатын, қақтан ұхытан бері қайынара, санабының бәңір көті тария. Әм төкілік, мен төкілік, тора мары тәйбәтті. Дәйте көрдің қағылақ Алексей Гольдеров қамандата төкініктер деді. Төләннәқ төкініктер бұ әргейдерін сағылылар. Бұ сырғыға төләннәқ төкініктер бары тұқтырын оларыттылар. Білген маннайгынан бейхақа сағылата қаманда қапытана Алексей Гольдеров. Алексей, қарабыынларын иілер,
Тяунаттан инники бараммын тетеми беремин бу эргири түргенник уна качество лахтык түмүктөк беттен эреллахтар. Халикса билемге. Бир, ики, үс. Алексей Голдырап, Аянна Ата. Дәрі оқыдығыттан бейе қалаты өт, бастығы кемей бі? Ок, Алексей бәді-бәдіне деген келді, дәрі Алексей Голдырап. Онны келіне қаманыты тәлөәнің ақты күніктер. Тәлөәнің ақты күніктер әйіндегдер келділер. Бұл қадары, қас бері айы түкінің бүті кетчадыр кетчаң ер күндік әп. Наха түкінік болан бепеттер болды. Аты білден тұра қас бейдің манна адреналин келіне отығына кейі ұрар дейтшілер. Оны отан бұл қарақытна, үлі қарақытнан Алексей Голдырап көрі құтын әп. Леху, қай настроение қандай? Настроение ачытауық. Ачытауық дейді бұл. Дәрі оны да кәмінтен дайаны Она легкая, да. Тылой. Так это кореха, да, Анна, Леха? Кореха. Ага, кореха у тебя. Стой там, где стоишь. Да, Анна, ксаки, хино лохов, то оруганна. Та на табун бу үс эргил болар үс тахтыры бит бу хамай баарлар хатан осынан бу кеннеттен бе белохтан да хаббы тахвар бу тахвапыт барта эле карап бутага кештёга да яна хараз бар дудна опа нере билеген кеннеттен олар эр булана эрхан ос боло испекалла Аллах, бейнге адаричат мут джентеллах, типа мут Алексей Голдырап, типа курдукки, бейнген бафуғта баскайна, адарикен кэштэн дауаба, нигилы манды кэнэм бана хаамын яр. Хай, ирахан, дайан Аллаху шуйкун бала ахта? Да? Кадар ол урбайя джадди? Камера вирави. Камера вирави. Мин джургем харгы галли. Төлөнө түгүнүктөр команда түмүктүр түгүнүктөрө Андрей Барарга белем. Белем. Каявыттир 1 2 3. Борислав. Жарабыны та команда төлөнө түгүнүктөр Дуэйн Джонсон ден кийдира айна нер бу. Тебонду кайда камстарын көрөк бет. Дэнни Алексейни тен көрөк канады болду. Жаа кичок бардыбыт. Тачкала мутари мала, дина. Манда бастыгы бол баратурар, бехала бутугар и бастыгы кыз баратурар. Бу улана, кимде, ким эле ден, бу туспа командалахты, бле голливудская ос команда, хэ. Клаудио Шифер, этэнда. Клаудио Шифер, нахара атыба Клаудио. Клавдия, каннор, нахара атыба, кэтэс кэтэс инеки. Кэтэ хэвит. Сэрона Скала Дуэйн Джонсон, эндик дигер. Хамон икти. Ча барда. Бардыбы? Ай. Сүйрөккө. Ай. Дала Генрик тохта келбит бул. Интерене. Настрен ла келбит. Мана да телефону уктажа. Устажа да телефону. Устажа ра. Чокко так куда укенде. Ол телефону уктажа. О, бутырбы куда кунда. Кадар чуйдук барыня анарга. Вата. Товары хинка дан турар. Колобашки. Ким ден аттады не тене? Физкультура тада. Халам физкультура то бар та. Ага, буги мэра дене то умна мисфи пинде. Дэра, Алексей Голдырап. Хамта. Айнна нигер. Да, хонна худ кёгар бютта. Кёгаран да. Дэха лоханны кёгар бюты. Аллах куяр, да? Целая вселенная дегута. Хамы верхам бувар, да, Даяна? Алексей, Аллах, харагам бухы семен барам барын ехер. Хас бейдди хардыгда барты ирлах. Унир кюшке көхөйен барын хыджар.
Аня тонутен, чингатан дияхун барын яхайс кетен, бу үйсер гир болар, манам булана, хас би трос үктэхин, трос тутахын, бартын биеге ол бұт көрі адзер. Онан кетип ерек тадықын ады. Дәрі. Арсе, кем не атады дедіне ейін? Копперфилл деп бітте? Дэвид Голдерфилл. Дэвид Голдерфилл. Дэвид Голдерфилл дейін ғылды, а? Кэти Перри, Хаван Эркен, Тен Окен, Тен Келия, Клаудия Шифер, она Дуэйн Скала Джонсон. Дэлоха Ата Хаманда. Голливудтар. Хаван Эркен, она Алексей Голдеров, Паби Хаму и Рахан Трасене, Тиарли Тедергенна. Кенетен Кэти Перри, Бедрин, Эрилерин Курдук, Тюрген, Тарган Хоусты, Кэми, Батэхэне. Дэра, Васапка, группа Лаха, ты индэхэ? Барба. То хотя на той группе. Вот он. Команда удата. Корень на такой не скрыт. Эн такой не кмин такой не. То хотя на тренд, а? Твора мара тей бепит. Твора мара тей бепит. А то хотя такой не бюкит к чаву курдуга. А, блин. Ры хати в эту барбу пугала, а? Ох, пугала, а рад кем не пить, а вот это. Дара, а где чок, бандут? Аска бир бүкітті ашуыд Лиза Далбараева тағар бұйты инстаграмығар, сторисқа, онны көр бүйтім. Болық бұл, тоңолық оттан бұл, оның қайқалы күп көң барды. Болған бұғыр ол. Оны әппәтәк әді ұтты тұлықтан қаялы. Оны әппәтәк, оны жөн бәді. Ай, мамын болықты әді екен әді. Де, арағына еқам сүрінедір балы. Алексей Голдера бидді тіліп бәкке. Әнден деке барын ер бұл ұланы хамы үйгер ақам фокуғын көддер әжірі, әнді кетер. Бия амы ырлақ точка вот тоқты не? Қаяты, да? Аха. Амы ырлақ пыт. Да, мен асқы барды ме, мәне? Қайда өтей? Еше, мен ол тоқы не бетім, канаққа. Әді, нем да, амы ырлақ пытым канарды. Амы чепчекім қая. Қаяға де. Аха. Біле, бия оқтығыз пыт оқтырда. Қайда дін? Светіне камшқылырда. Аха. Хамы чапчикеда. Хамы чапчикеда. Хамы. Хая. Хадар. Хадар. Ох, блин, тут ухарка удобный байди, она вот. Хадар. Да? А ты мне еще его блин. А то, блин, кики, ты не видишь. Хайдах, хайдах, лагатан. Хайдах, блин, друг так, хатан и некуда. А то Дуэйн Скала Джонсон, то химбирба, вот это. Хайдах, ты вот. Он на куда гаха. Тухпата. Манна главное чапчика волок тахан. Яхан. А, ну-ка. Я ганна полохан ырахан. Де хас бидди хардым барты ырахан хаус болара. О куда куда эрлахты Алексей Голдерап бәдин тегар тур тенрер платформа тегар күтүлах кеге багалах платформа те. Платформа узаны нахат ок потак хамсы турур. Түктенаган онда манны хамсы турур лин. А то хосим бир кеге сергек телен бар. Бире багана лах болан. Ок кан де тие кылды дек. Жанан товарыстар, бұ ана астығы дұры, бұ дұраса кәл бәқет өнді, төнді бәқет мәнді. Біле, отты өте көтік бұд, кәхей бүгін. Арай, аспатақ бұдына. Аспатақ қытына, аспақ қып бұдын. Онтон, полуфиналға артығын кетер күхілгі барағыр. Шүй. Шүй біттейді. Физруқкар педвет тәрді бәқында. Ол бәкеміз. Ача бен сылангын да? Аха. Ача сылан жонугар. Әрге тегер. Туара мандык әғардады дейді дейді. Туаннарға де. Аха. Бүйт-бүттар. Даргүтчу ұлыған оғыстық. Қынары камера. Ата қандыға меткөр. Уаттырын ол тұралла. Мана көрек қынып, ана көрек қынып. Оны көр ұлысы. Туанға яқтар бар, жонлар бар. Атырыптар бар. Дүйет Әдәңгі бара нәр көрдіп бұл. Қашты. Түхі дағының қаласы ваңе хоқ, олды олар әхек оластан едің, да? Олды олар қолықта. Анны. Дәрі атын, кем? Әнджіру. Оу. Әме, жомбуты әхек кеуі дейер. Сақа сен олық тоқтыр көр, барғытығы әрі қарды. Мхм. Бағалысты маңның тоқтырға күттан бәғатын бірбекілен көрек құтын Үші өйбіт, та бұл? Үші өйбіт. Бірем әті болан,
бача кылкас. Мен ныкка надо бит. Аннык бага. Атем бенке хуягында. Мен да. А. Хох, кайбат бит. Кайбат акканда ло. Аха. Ало кошой бит ким бата. Дәрәлек. А. Атаманна туга бит. Тәһә дагыны кыхтах болдыңда уяһының доктуры Бухарара бит. Чапчыкы яһынна хо барта, чапчыкы дик барат. Мм, атаен чапчыкы болганга ло. Мен атай. Алтон килеле ахпыды хандан бе. Атан ник жандар баалар бидем анык бәләр киппе байлар эре кайдар ичөбе дикәналар. Ди эми атта. А жарыктан аннатан биде олох обратта тулыкта хо. Алисей голдар болгуту ханга тагыр хо хамы ер хан фогу хунда хинди тир кадырнарар. Ол барар. Экис экис эргиргә олох ул настроение багыты да манна буллана олох кыярды настроекала. Бәдән тирәп дин группатан даккан ен. Баарлар. Бүген олох бире абага керер урок тере кел бүкүттер. Дәвен бүкүттер кудук кананам. Дәрәтта. Шөйдүк темпа да шөйдә канада. Можа после этой истории попутать опять кую. А та хартоска остаты гутта быел. Хан сылаңа да қартын жа. Сылаңа да қан қостадында. Мақтал ен екуді де қайды. Қартылғы қастар қаста. Түгі ейдер мүнде бі. Қас күл де қи дейістін үшуд. Дәрді, әнатты қатта қатты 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 Мен халас жонуга хергенге хергетиге тугары ми барыты дах популяр. А. Жандар бар. Пафалах па. Ягадда привет. Тара имактар бар. Ху. Ай. Ингизим тартыны. Барлары привет, здоровай болун. Зарыга жаңгаллар баккат. Диатер оннолор. Дегетер алар. Онда бе ата табага керен. Харстанын. Онда бе ата келен табага керек дейді деп күтті. Айыл қағы жүн. Дәрі, Алексей күгірді түргеті түргеті еді. Алексей бәкке бар не? Ханатамын бұл Алексей көлдіріп үй әттен күттіндар. Фобия бар. Анам бұл әне бәдін бүгін тұрғыда хаджар. Бүгін бұл баққа тоғысын бұл бірайы күстің бәдін тұрғыда хаджар. Онында тұр бірі кәйігі жұлдан көдірірін. Қай лоқа, хакас кейді ла? Өйгін хас кетеді. Бұл ола көтті бұл сұман дейірі олығын. Жамаға кейді кейді. Даяна, молодец, молодец. Даяна, молодец. Чау, станавис. Дұрыс бақтың, да? Аха. Даяна, молодец. Оның астанайыз дейдер. Оның еші үші тұқ болды, өйебет болды. Күп кірге қалды. Оқытық Эндрю. Эндрю бәртін түгір барша. Аллах, бұл англичайындар, американистар әжілдер. Клаудио Шифер, Кэти Перри, Дэвид Голдерфилд, оның Дуэйн Хая Джонсон. Гоу, да? Тәрі, бардылар. Оқытық үйке қалды тұ. Алыс кірге қалан тұрыр. Кейгі әдісті ғана ға, құттынан қалы. Қаян дей? Ондатам бұл айлығы бұд, бұйыл тоқтем болады, бұл үшілеті қаба бейлеті. Білейін, алыс сен бәдін көддірі әджер, үрді ағатте, бұл күн әй, бейім ондатан қасты күні бұға ғыты бұд кәлімет, ғыты бұд бұл қасты күні бұға кәлімін үлі жет, онна ұлдағына. Үрді ағалбақ бұрдық, кімімді ұлыс күшке тігер, ұлыған тоңу ден ұлық қоқ, кейіз әгардыр, ұлық бұрысты айын, үкі сайын бұтын болар ғаджа. Яғанда? Біле, құтталақ болды. Қайдарам құттал. Дуэйн Джонсон көмелеспет. Көмелеспет әді бүйін. Бүйін Дуэйн Скала Джонсон көмелеспет. Бүйін бұтар бұппын. Бүйін қайдарам бұтан ауысы бар дұтты. Өті бұл Алексей олық. Аңада кеті ол барады бар. Не ойды ғуды, не ойды ғуды. Сәргіланы полуфиналғы. Асты бұт жәнігінді, ағық бұт жәнігінді.
Главное, это манных савака, то есть бутох, блин, тюмях, тугодин, тухку, браво, да? Качество, да? Манных тугодин, тугодин, бараджондор, баллар, рейхим, бир, бутростерен, сыр, йиллар, туталлар, хаптаналлар, им дикут. Олин, олкер, так савака, браво, на мариха. Ну, когда ха, олузбросты ты брать, когда ха, а то кихи, мне сырая, хас бирая это, кихи, когда он на ха бросты, бу алтимитер дюрджан, хамотилре ряди, манна кихи кирен бяте, бяте не тенах ханнан, броволан когда он, олуз атом бол, хартина ты нон нехере бит тагана брать кирен тен нехере болу якнан, дера на харкилану варда. Нера бары да бары варда. Алексей Гульдеров хаяха оттанарар. Бахаялар оттан. Хамы ки браволаны кехер тохпут этапы буар. Хамы браволаны кехер тюймах. Ки манна бартыгар бу бле мастан тутухан бейер хаптахантан. Тростан тутухар бу бәйдин устата бар тұруғын тейді. Жауто тихек этаптарын. Тихек тюймахтар Алексей Гульдеров намну аста онна ты бейд верлях. А я никто никаких хардинов не ордаю, ханан. Халхи, да я на вот этой чарке шок, бадут, бадут, бадут. Он на какой бахим манна, кахан да гане. Он на кахан на какой бахим бы твоего балага. Види, види. А там бить твои, не куду. Хартоску бить твои, не куду. Че? То пару лет лахим брата гане гане. Эй, да я на гитарни. Эй, хо, кен не бьет балага, кики вар бухтах. Хай бокис, а ты сильно морально была. Хай бастан, Дуэн Хай Джонсон. Это был, а ты как добавил, Волга Хай Джентл. Вот им была она, манала Хай Табдамир. Дядя Хая, Бардута, Дуэн Хай Джонсон. Берем вини, ты Волга, он крутит, да, надо. Харикинка, крутинка, да. Волга, да, берем вини. Тончики ляху, а это куда Дәрін алтон келі әкінді ке ханы үнгерді, алтон күнді келі әкінді ханы үнгерді. Онатан хамы астынан кені бұғыла, бұра екка. Әдәрі бұлі үйері-үйері барар. Әдәрі кәтәхә әлері үнгерді күнді. Мен кей қарағар онды көсті. Бұ, тұғал әме әпсі әрі мейін көтірі. Онатан үлдзай бәйтін қарақтырмын. Ок, тугора хурна нале, кивит, кивит тугора хурна нале. Анна та, хаяка. Эти хурна хурна ленка, эти тугора кахаван хурна ухала. Я бы, буги кивитин, хайл ай бол. Кенди кем нерге, ахана нахтана алар бол. Ханга сиргилу кастиага бол сире. Ана улана, ши ши. Бол улесен ора бол, бол улана та, тампол ухуна ула, кенди нитер. Илья. Дера, Даяна тиде. Харга бар дебет. Манда кенин тостала ош. Тостума делох. Олох, чурапчы барта иин көрөн турар. Чурапчы барта яхы гаджар. Салам физкультурн. Физкультурдан учитыла ве бар. Мене ве бар. Физкульт привет. Физкульт привет. Дека. Дера, Дуэн, Хайя Джонсон, намного аста. Он там Клавдия. Клавдия, Шифер. Шифер, Клавдия, не тебя барни. Когда хотя чепчик ты хамнара, на рапа курдук. Просто ты не тох пая тохтар баллар. Мне когда и килина не хунен, кто-то еще и тохта, тут уже сидер баллар. Рэри ол быстрыгар, блин, мне тепту кунектор баллар. Мне тепту кунектор баллар, мне тепту кунектор баллар. Мне кто-то арал. А ну кто-то более мулана то. Эти хамы были мне тарбах и гер кирер дага то того канада. А чего на? Кихи билде вакера. Да. Да.
Эдбах пойдет так, куда киса так, как дырка, не так понипут киеде. Дерекис бара. Агарлы тида. Анна тохпут хайву планго хута бир джиктиле ханнанара агарын джиккеттен үшөй баулар. Бастан арыган бай, антан агарын джиккеттен үшөй баулар, антан эмемел түр. Окутыгутан олох агая калла кыспутыга харгылана. Манатан бу хаманда намно үйсер гирин. Темектен арар оннатан тохтик хамарын билим бата халгы бие табарыспыт доорум юркка оннатан. Кәтәһәм тора булыхтах, тохтен ханалахтырым билеген беге истеяқ бет. Күндігі рәчілер үхіз әргердері манна гүті хүмәғын түміктәділер бігі әққа төләнің әқті күндіктер Алексей Гөлдіров қамандата. Тысты хемелі әқтейхен бәбә бідігер. Че ұнықтың Алексей? О, күсі Алексей бұд алу. Ол күнтен күнге қақ әргердің әргер күйірдер күйірен ер күрдік. Яқы сіз бұл манна 6-5 әргер бар әді болдар да? Ондыға. Бұл манна түмікте қақ әп. Өсі бесті көлі беті болдыр олық. Әсі? Олық тұтыспа қандағына мұны қамығым әтеге. Жақшы бесі беті болдыр олық күнді қайып. Харғыланы? А, то, бұжы болу мен тепсі әбет. Қолы бұрау бастықы барықтың нағар бұдан олық атын. Олық атын, кеғне білім. Андрей? Механа ауырот, бүгін қаддары құттандым. Білбәдім, білейім бедейм барта. Халбүрігі жер болан қалы тұтыстым. Кеме дағыны тұқтауы түхен бербәдім деққа. Ачағына марын кейірге пепет скала, Джонс, сақа скала, Джонс бұға болып бұпыт. Бұға ғанам есіп бітті. Даяна? Да, өрі яқ күрдіхен. Ине өйі ақ оны оқынды әпте көдік. Әпте дағарыстыр, өсі дағыны сетихіні бағырық қайын, қаятар дағыны тұн. Бұл финалғы үктенергеден мен бағарабын. Онтан бұл манан түхімәқтар бет, түміктенмәттер, 200 түхімәқ бетегер бейі салғы керебет қытатын сетихіні. Түлінің түкініктер түхі тұқынлық тұр ағылыннар, бұ түхімәққа кәккесі ғыны тағардылар. Ол құрдық карабиндарын сөпке елбетілер, оңына тұрғысқа үктенен ұлдылар. Оның түйет балы сұрналылар. Құрғачылар, бұл құрдық біхеге бөліқпі дегер үхіс әргер біден салғы. Баран ебет яқанада ұнтын, Алексей, бұл ғырыға, оқсе, жара, бұл түгі жегілі. Те, бұл біхеге түкінің ұқтақ бұл, біхе түкінің бұл, бұл маңдық түрт мұндық болар. Де, біхе түкінің бәп Олен бей маннық сыра зонғырын көбе әбет. Бейге ұлақ маннық тұра бұд, онында маннық аяннан ебет. Тәй-тәй ақыл тұра мағыр, тәй бәкке! Дәрігінді дағатты көр, бүкі күрдік. Әте күрдік бұ кубик рубик дейінді әтеге. Кубик рубик күрдік барыта хиқа табылының кепін бағырабын. Барыта тұн саа сағына сағаланан барыта тәңгі болының кепін бағырабын. Әс бұқа да қандағы бұл. Жә білігі көрі өк бөт. Бұ маңында әйдірі бұ маңында табылылар әбіп болағана білін үнде табылылар әбітті хуға бетті. Хана табын әйеқа білігін түміктүр бұғарылақ. Қолыбыра бұ маңында чүгедегі астақытына уапсай бағалының көрімбет өтті полуфиналға тақсывыт, кем тақсывын тақсыватан бұ Төлінің түкінік демет, ән түкінік, мен түкінік, тора мағыны тәк бөтпе! Жара Андрей Барарға бәлем, бұрабаланы біләғін, бір, икі, үс, барда. Ұтын баста, кәләскетін тұтта, барда. Барда, кәләскетін? Дәрі қапытан, Алисе Гөлдіріп, өлджарып үште ақ. Андрейі ханатабын бұ берегі сақа скала Джонсен ата апыт, әдіргіл өттің бұл чепчалыға тағысында скала. Жәрі дуын қая Джонсен және аттақ, бәйтін қайдығыр, әме юркапитін күтір. Тағысында бұл манытын харизматын көлдірір, бұл көрін бейін қайда құтыл бейтті бүгін соғым барыр. Андрей! Бұл қаманды тұспы бәді настайынла қаманды болыр, бәді ұратылыр. Құраты бай тоқтақтыр, ана бір балына ағажылар, бір мандық тоқтақтыр. Ой, қасқа алла ағажылар. Бір сүріктіақтыр тұспа, ол оның ғажы, ойдаранынан баран алық ғажылар. Мандық ғынылан кәмегер Алексей фокус көддірір, оны то бары ол фокустарын таяқтырлар. Дуэйн Қая Джонсон, оны тейді ортадығыр болды. Дәу ұнаттан. Ары и то хоусты барыне, бұл үрігі, тепчіге хоусты барыне. Дә
Дәрі ол тейді. Дәрі бәді, дәрі бәді. Дуэйн Хая Джонсон. Дуэйн Хая тартар Джонсон ден. Бүкінді бұна Андре Буда бастарында сүйләне әр. Салғы бейхаға білігін барар. Бұ қаманда кәрі көта Сарғылана. Сарғылана ұтын баста. Алексей Елдегді үрдәк ұтын көрір. Түхі қалбыды еген көрір. Не олты ол кемгі Сарғылана маннайғы бәй егер чугахата. Бейдәретін тұтта. Ойын тақсанар. Дәретін Сарғылананың манна. Клаудио Шуфер дейлер. Антон Ари Хағададан әттіқына Клавдия. Шуфер Клавдия. Әнітер бара нер. Бұ кіз бар болын беге сылым физкультурата. Қайдақ барырын бетбеппет. Анатын әйеға алайық. Акробатический түріктері. Елі қарқытына көріна ар болықтақ. Да, Клавдия Шифер. Ол күдігітін бейхе бравылы бұхетінің бейдері бітін ұру ұқтақ бұт сірге, оннатын білегеніне судиялар бұт әме көрділер. Дәрі Клавдия. Ол күдігітін мәне ол бұрастың бартынан аттатылар. Қырыты қатылай дейді, бәдірі сүбелейділер. О-ко-ко-ко, қада қыз бұталық қайдықтығаны өлді түрі әрәрі ұбудың қарыстай дейді күдік. Өз қоғаннақ барын елді. Сарғы түргенгік сүйерін кәдәр кәдәр келден. Рақтан қағат атылар. Дәрі ол күдік, ұғыдың. Ұғыдың күдіп, ұғы күші, аңара, атағынан барды. Оны үйді бейді. Дәкінса, дәкінса, дәкінса. Сүр! Давай, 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 давай. Сүр, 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 сүр. Дәрі Харғылана, әдіргіл өтім, топ бар, күйін оғын берін тұран бәргенін түміктәті. Халғы, сүйрер бейі Даяна, бұрабылытының күрдіқына ұны тұқпыт ғылла ғұрыптағы бұран ер. Қаятлар дағын тұқаманды бар, әлбіқ ұны күті ұқтағы пын ген ғылла ғұрыптағы бейді. Дәрі ол күді күттін. Даяна намыну қаяты көрдіңіне. Айнатан айхер. Қайдары ғырықан ғосықта байды бұғырек, қайдары тақықты ғырықан күрдік. Онатан беремеға бара бұдын кене білер, беремеға бара бұдын қаманында барды білер. Бастығы сүйрегі бұта қонаты барды бұд. Дәрі онында ұмсан барамын, білін ұмсан барық тақ бұд, бейдері бітін алара ұры ұқ тақ бұд демір ауаны білерлер. Қаз бір бейдері біт сирет айдыр сергей ұрдылар әрәйін беріне, омай оқы еңі чаттынар бал құрылылар. Дәрі Даяна так ұргүй, ұргүй дұғы жар. Ұлғаның сауы қадя, оны тұ бідек, бідек тұқ түрі біт қалы, бідек тұқ. Молодец! Дәрі де, Дуэйн Хай Джонсон. Бәкке аңыр рақтат бәдің жөнің поддешкалыр. Қайғыр. Дәрі атын аңырғыр кәлі, аңырғыр кәлі кірі қалы. Олыс тен кірі керчік кем қалын тұрар Даянаға. Бұ кенетін атын бұ қаманды аға бақылығы. Алексей Гульдерев, онына арызмен қалан тұрып олықтақ. Кені кәдірі олыс кірі білейін ағады. Дәрі ұтын тұқтылар, онына та хүйді өтсәрі.
Күске, күске! Түрген, түрген, түрген! Давай, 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 давай! Давай, сүр, сүр, сүр! Түрген, түрген, үсі, түрген, үсі, үсі, үсі! Давай, давай, давай! Дера даяны сүйеді түмікті әте, оныттын қаманды қапытаны Алексей Гольдеров. Баранға бәлем ұтын баста, кәләскетігер ұрда оны түхінне. Дера марын әте кубик рубигінан оңнан көрдің біде бітпұллағаны білігін. Оннық табыллары да хуағы дүген. Әрел тұрақ саналақ. Алексей Гольдеров. Маннайгі мәйгер өттен әрі. Чыпчалы болла, Борислав. Дера ол күндің Алексей Гольдеров әнігдер. Марнияр, аспыт сіріге олыс үшілді бұр бұды яқынады. Кейі көрін, қайдыра қарағы, сымна ауыда қарағы, кейі қарағын өп бітағай. Мілейін бұна көрек бұл, қайдақ насырын ақырып дейді, Алексей Гольдеров. Сағауыт сірін ғамай бастың бір иллюзионеге, онына фокусынеге болар. Оны тағынын табу тоқ бар, белілер ғақайрын проекторға бар тәр, күттің бұд, әрке етіқтіна сыспадым болу. Оның ұнтан, қаған бұл капсиян ағылық бұлды Алексей Гольдеров номыны бейгі нербе қатын ұртыдуғар кәлі осты. Оксе! Дәрі қадәрі, ары-ары қаттандақ бұл арғында не қынады? Дәрі Леша дейдер, Леша кітат дейдер олып. Дәрі барды. Өтін құтта онында сүйінді бе, жәрі тоқ барынан. Ол бетірді нәсе, күтшетан барын сүйірілі бе. Халғын қайдыргар күтшетар күлді. Леша, давай! Жәрі дауытты! Төләннақ түгіндіктер! Төләннақ түгіндіктер түмікті әтілер! Жәрі өтіс тіхім біл ақтайқын бәбе бетігер. Қапыт аққа қаядыны бадыраны бетке. Это коляска, какие они это нырты говорят, а нырты кидры организации лавдают. Витя, дига, вон на гонорка, я вообще он в бутта. Дига, улахан это была мана тура на ренген анжели там. Кому нам кидер кидер? Эй, ся, эй, яка хама яка коляска была такая. Коляска. Чем на барата сорма это эй яка коляска. Ага, саргалана, бухрига, когда куда саргалана? Пирамида вартука. Это харга. Андрей? А мне эти пирамида варбатты взычаю, блин, какие халты хайбают. Даяна, Даяна. Там барда я рахан курту болла, блин. Барда, дегелен, үйске келен мидже бухары лақ дияқтияқ бидин, қата келен барда наоборот төттүретін, үйран тағыста дияқынады, да? Че болу нұттын, уапсы түмігі көрі өкпет, ұнытта полуфиналға тақсығын тақсыға тақытын бір өкпет. Оныттын еге тұн әрел тұрақан алақ болу тақыт, Тәу ұнаттың күнді көрәтшілер бұ қаманданы өйден қалын әметтің бір бәхелей тұспа нұчылы тақа стилі қаманда дейқынады. Алексей Гольдеров қамандада төлі әнді көніктер.
күндү көрөчүлөр белого херкисте мет үс эргир бидин бихи салгы барани хебет ол курдукчара билген үс эргирге быхарылах бу белоктон таксаңга эреллах дияка алдан кодоп сап команда таксан турар жулур команда атыстыха көрөчүлөр эметтон көрөн уже этенгедле номно билегит бу команданы унуттон себилүү командагы бирдестере болу ден биге эреллах бин унуттон херебин дагына дияканада алдан кай кайдак бу бухрига Бүгін күйіге жұлыр бар, тоғы жетер, неге дивиз бұтығар саңа фишкаланды бұд. Дәрі, ұртығына кепсі дивиден онта хағылы бұд. Да, бәлемген. Бір негі? Бір тұлға. Бір тұлға. Сәп, еті күрдік. Дәрі, еті күрдік өттін. Түхі дағаны түңтан түштер, гін дағаны еті күрдік. Көнетік тұра күйәр ден көз түйіп қалақты алды. Жігер оны кәдет ағанша олы. Қырдық дағаны өттін тәптәкәттен ұлы бұд. Септерак, когда доктор, хобу курдук чугай настроение лах, үс бухарлах эргирге кирдилер бияка жулур команда. Нера маннагинан кеми бияка бастыкы, ияган бахалыста. Ага, турнабыт, брабыла, билягын, качыстыба, мүнюте, онна дөхөлбек у бахахына, иджайхына. Бир, икки, үс, барда. Баста оллара барда. Дере йоган үскө ыксабы түргө дәбит яканада. Дере оян таксан чыпчалга тийде. Борислав. Дере окудук Иоган Матвеев эгендер э кёх грангдер. Кара волла хатын жерине жүрөздөр. Ахара зартыбыт. Кыйга жылуурун кадыр эхе ондан обут барда. Обут гаста газ. Бату путун соон курдук үттенен барда онну курдук уу деген жак кыскында оннатан хамай тех хамай кийине битен оннюр оннанта бим бем аттабыт нерба хата ген түмөк бар келе маннатан ки олус түгөн катан аспаккын тойдырген аричана чатта хос болор хем бир мантыга бут кыли халгын болан хаманлык тенеган халгын бут онан таккан манна үктөнө ка халгын бут манан келет деп күтүп деп ойлойин Эрхан бай ортодор келе Яган барган ду жиндер ата. Арахтан акештибе. Жара яган аста. Жара барда, до конца, до конца, Игон, до конца. Алло, ханавар бұл тұры. Деревняға түйілбі қырақты үйдегер істепеді ұйдан жүрі көп. Дере яган бугурдук тетипнахтик бути хумага түмүктете. Халгы бияка Лиза, Лиза Далбараева барда. Үйнер көлөйдө театрын артистката. Лиза. Мен кадак бина уну элбеге. Эжи атак бина сыллак сурукта курдук бир да капыла. Агаяк капыла. Уну токто жакканада. Онуттан чыпчалка ыттахдар. Номно дагыста. Борислав. Здорово. А вот куда это? Блин, Лиза Далбараева. Барана, я кира. Вот. Пока из-под это окси, окси. Пипитин куда это? Элита, кира, бита, ну, блин, я ангел. Кем бигин я ангел? А, хелико, ну, так, не сыра, я супол, ну, так, там, блин, кахата не ербала. А, ну, там, хюда, хальбах, рахата, как все, дядя Ханада. Бу, беги, бери, бери, Лиза. Он только там какие кини серии, которые вонник абатайка, абатай дыхи жаддяхан аваттаган. Лиза молодец, Лиза катат. Элюхме, эдар келюне. Кенагаски, кескелля хачата. Мин сюрага мангайра театр дир киспыт. Хаманер. Натан, Ари ортон дикки чуга хатта. Бар, бар! Ага, да. Бар, бар, да, бите, да, это. Лиза, эти, джиннях кула ханник подар, эп. Камера хоккей мгарин. Аганда, гана, бар, да, бите. Орто тугар жа, ору умна тугар жа. Ору умна, орто тугар жа. Ата карах алда. Яган Матвеев, түрген тараган хостык. Мандыгы Түгін түймеген астыда, білген бұлайын Лиза астығаны бұл қаманда ортылы ортын еқан. Жәрі, түйі өйбе құлы ақпыты? Ба. Ұбыт бар деді. Жәрі, өлі ұқпат ұғығар. Камера текі көрі көрі сүйді бет.
Ай, кадава, дети варда, варда, варда. Лиза Ромбараева. Сахасире, Лехмелуга, Киллахна, Лига. Лиза Долбараева, сюритель Тюбиктайта, Амары, Нетен, Тына, Нахарбатым, Курдук. Кене сыйлы соруға әлбәқ уыны ағылауын гене бет. Ата бары көрбіпі көрдік әлбәқ уыны күтті. Онтан білеген салғы бейеға сардана басқачына. Дүхімәққа келді. Сүйірді. Үхіс бұхарылақ әргер. Бөліктін қая қаманда. Тақсарын бұхарар әргер. Бәдінна. Дерево кудук сардана, паскачина я нигде. Хаман гер, сюрения то усине кудах тети мигер. Кребит кис хайда барарен. Вон а то манна, сегден техун баран бу биеги усинен тют кии, бес литрлях бедренен уга лактана. Дигинен хамышуге хурбе литр холор бухта. Поди бидда хапан тох пакоун, бидда гана уна ханда манна ген махан. Он лере биеха хамел бевите манна вонтан лакка. Он без кети бедлер мала. Олата хин альбах альбагату херлерин беги. Кардубит билдубит. Дере окудук. Садана бите хекала, жа. Бите хекала. Миша альбагата киспит. Садана кшама ген. Рахтан харалар. Дәрі маннаттан ұргүйдік білден тұрар бейгі біреймеға онына, оны тағанан бейгі төәл бұқ ұу қағар мұнер бұдынан бірықтақ. Дәрі ортадығар тивіп біт, орлуыр ортады болды. Дана хатаван беги берем, ага варанье хеви то лихин кратик то вот даре бехана да. Алло кумса, карамо брал хаз бидди хатита, бисте ханте мадерна, ты нам варанье кис. Я варда. Дядя сюдбе. Я вон обидина тан алдан, алдан халла. Хардана Эргирин, бухарла Эргирин тюмикте, это вон оттан тюмикке, хаманда хапутана, сакадиатрин эдер артиха, алдан котопсап тюхинна. Дера алдан, коробинан удаганы, биремага даганы, билиген бахитар бакка, бунинанги Эргиртеттен ордуктук, ахарды. Он на целый сорок та, и не чепчало было. Дере, сколько тут хамы и тех обут? Алдан, бетин, хаманаты. И никакого не тарага, блин, бетин, кирин, конуро. Дере, лох тохта не, ага, мы он на гаранти винен халу. Дере, что вы пойдете келем барам? Бара. Твой разиру. Ага. Арк сата ухла. Еще в этой келен угас наркот, бассейн гас наркот. Киде. Алло, джина, джина, характер, дельби кюстях, вот тахтер, дело. О, алтан кота, ты имя эту. Ким да, арба. Учим пугал, да. Шок, ничего это шок, арба. Я карем бенит, это арба, это спанья малата. Он это, карем хата, хельбаку, ну, Уд бар-бар, жарау на до конца! Сюрибет, хады-хады, асигиско, мусолда! Алтан Кутоса, Чулур команда! Күні күрәчілер, үйіз, бөліғын егер кирсейлер, егер үйіз әргейдерін түмікті әтілер үтін мен көрі бәрге яққа. Қағыңы тағырдағыны үшігендік яққа. Қырадық тағыны тұсығы қалты қамсанылырды болар, хем бәкке астығы бұхалағды алда. Сюда я, да, антактиен, охтан сюда. А охтан, и чего я ден? Ортотор был бака кдига где? Кдига. Угун. Бид да там охтото вода кинь горячила. Иган? Чего это? Аспутар бас будан чего? Охтото вода, охтото вода. Бурига охтото вода не бия. Тебе. Хардана Лиза.
Ата Лиза, мен көндөк буна маттан ижа бар бут угун бит да хабалы токпоккан ижан куттун курдукке. Эккере гарамна. Эккере хабалы я. Чара көндөк өрөчлөр эге диги дигер, бөлөк эге кисиге, үс эргидерин төмүктөтлөр жолур хаманда. Адас да хабаба дигер. Тенгиси вола диханада. Ого, дитя ляня, так дитя ляня, сего дитя хаманта. Берем это, это минуты, бега на гасигунда, он накинер улара, он билитра вола. Антон Джулур команда, алдаго то сау команда, та сетте минуты, бега на сетте гунда, сюдюлер, уба хута, он литра. Джона Салгы, чингатен беги, график путин карахай. Бүгүнгү күн түмүгүнөн 2-1 аксаанын кыйлагынан төлөнүнө автогөнүктөр таксаллар. Онтон үсөр гир түмүгүнөн агын тахырдак бутна А бөлөктөн полуфиналга агыс очколак күн өркөннөр уонна сетте очколак тетимнер таксаллар. Салгы аныгы сөрөбүлгө Б бөлөк быгарылак кирсилерин көрөкпүт. Жаманатта күндү Геокран карачылары көлбөкү күндүк бүгүн ата Лиза Далбараева деген кыз элите тэхэд оғаны көрбүдін ехін бүгін кыйыгы жылырын көлдөді. Оны осынан хүрдәттен хаманды болын астады. Антан тыңа хамуд бейек үйірін еғаны ғысқын елі бейгіне көтітімен. Көрсе оқа дере.